blwyddyn yr orsedd i gael wrth ymddeiriadau hynny. Ond fel y gynllun yn cyfeirio, dwi'n cael y braint bob blwyddyn o gydweithio efo ardaloedd Sir Caerffili, Maldwyn a'r brosiect 2 blynedd dweud y gwir. Mae'n fel bod ystyried Steddfod fel 2 wyth diwrnod, ond i'r ardaloedd hynny sydd yn hlwm â'r broses, a gwybod yn iawn bod lot mwy na hynny. Mae'n sefydlu pwyllgorau rhwydwaith drwy'r ardal, gen i ni ar draws y Beigen, Sir Gar, a rhyw 35-36 o fanna yn Sir Drefaldwyn. A mae clymu hwnna i gyd at y gilydd yn rhywbeth pwysig iawn, a nhw'n rhwythu nhw dros y 2 blynedd wedi trefnu'n agos at fil o weithgareddau cymunedol ac lle gyfle i ddefnyddio'r Gymraeg a hyrwyddo'r Gymraeg wrth weithgareddau hynny mae o wych. Ond mae'r pwyslais ar yr elfen gymunedol os ydym isio estyn gwahoddiad i'r Cymru Cymraeg a'r di-Gymraeg o'r ardal, mae rhaid i ni fod yn gynhwysol ar y maes ac yn ystod y prosiect cymunedol hynny. Felly mae cael pawb at ei gilydd yn rhywbeth eithriadol o bwysig a dwi'n teimlo'n freintiedig iawn yn weithio yn rhan o hynny. A'r gwaddol wedyn sy'n cael ei adael ar ôl, fel dyn ni'n sôn am y pwyllgorau yma sydd yn parhau, y gweithgareddau, y corau o ran yr ochr diwylliannol sydd yn cystadlu fath yn y tro cyntaf yn ystod wedi hadol nhw, ond maen nhw'n parhaus i gynnal a'r traddodiad o cystadlu o'r gwyliau cynnal cymunedau. Felly mae'n eithriadol o bwysig ac wedi bod yn hyfryd gweithio fy Mrynig a'r criw Menter Maldwyn, criw bach iawn oedden nhw, ond felly sicrhau chi nhw'n criw eithriadol o weithgar. A gobeithio bydd y cysylltiadau dyn ni wedi weithio dros y 12 mis 2 blynedd diwethaf yn gymorth iddyn nhw i parhau o'i gwaith a fydd y prosiect yma dwi'n siŵr yn gymorth mawr i hynny. Dwi'n gwneud sans gyflwyno i allu ddysgu. Jyst i bethau tegu nawr y ddalwyr, ni hefyd mewn trafodaethau fel rhywbeth na Eisteddfod gyda Edred Ailen i obeithio cael ariannu swyddog beth i weithio gyda ardalodd yn lleol am y 2 blynedd ymlaen llaw. Os fel oedd o'r blaen oedd y swyddfa Eisteddfod na fod yn deithiol, mae'n nawr yn sefydlog, ond oedd fod swyddog mewn menter am y 2 blynedd ymlaen llaw, a hefyd wedi gobeithio am y flwyddyn sy'n dilyn, achos er mwyn gweithio prosiectau sydd wedi bod, mae'n siŵr bydd yr erin nawr ar ben 1 mwy neu lai nawr yn y menter ar ôl i Eisteddfod i fynd. Ond er mwyn gwreiddio prosiectau sydd wedi dechrau, fel y corau, fel gwaith gyda bandiau, ac fel prosiectau fan hyn ar ffwrgorau ardal, gobeith yw bod ni'n mynd i chwilio arian bydd yn ariannu prosiect 2 blynedd o'r ffordd. So, os ydym ni'n edrych mlaen sy'n bod mewn 2 blynedd, swyddog yn dechrau nawr, ac wedi'n gweithio na tan Eisteddfod ac am flwyddyn wedyn, a bydd yr un peth yn amlwg yn bod yn blaen i bob Eisteddfod. Felly, dyna'r prosiect nesaf sy'n ei gweithio. Hwna fel Mentref Cymru radden o partneriaeth gyda'r Eisteddfod. Ond am heddi, dwi'n falch iawn o'r croeso i ni'n cael yma, gwaith i ni'n gwneud i gefnogi ni, ac dwi'n falch iawn o weid bod pobl yn efo'r bethau yn fyw. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae te coffi fatha edrych o'r pethau gyda ni, a scones a barach chi a picau magu sy'n nhw'n weid vegetables gyda. Ond diolch yn fawr iawn i chi, a jyst mae'n rili holl bwysig i ni fel Prifysgol Caerdydd o'r ystod wedyn yn benodol, bod ni yn gweithio gyda'r cymunedau. So unrhyw waith yn chi'n meddwl, chi'n ni helpu chi gyda, jyst gofynnwch chi, a fi'n siŵr chi'n ni helpu rhywsyd. Ond diolch yn fawr yn ddod. Diolch yn fawr.